Di cael bach melys i Rhywbeth orffen, melys i orffen, pwdyn bach sy'n mynd i... Wel, mae pawb yn mynd i joio hwn, credu. Siocled gwyn, y cnau pecans a'r mafon, sy'n neud e bach fwy special. Mae'n torri trwy'r... A mae'r lliw yn efo, sy'n gallu gael y lliw Ydy, mae'n disgwyl yn bert iawn. Felly... Ti'n gael gweud, mae hwnna'n lyflu. Chi'n joio, chi'n joio. Wel, a beth am diod? Diod tosbach fyna i chi'n eto. Ni joio chi fyna. Felly mae brownie bach yn wahanol yn y tisian, wrth gwrs, gan bod ni'n mynd i fod yn ychwanegu siocled i'r cymysgedd. Mae e lot fwy meddal na teisien yn dyfe, t'mod? Felly, a mae fwy fel pwdyn. Ie, di Sian, ydi. Felly, mae dy fi 200 gram o siocled tywyll, 72 gram canran, felly, sori, o coco. Mae eisiau hwnna i fod yn canran eitha achel, gan bod fwy o flas iddo fe. Ni'n mynd i fod yn ychwanegu lot o siwgr i'r recipe ta beth. Felly, dyn ni ddim moyn siocled llath fan hyn nawr, chi'n gwybod? Felly, 200 gram wedi doddi fanna, jyst dros ychydig o ddŵr. Newch siŵr bod y dŵr ddim yn cyffwrdd ar fowlen, neu eitha gorgoginio'r siocled. Felly, draw at y peiriant, nawr te, a ni'n mynd i fod yn neud y cymysgedd. Nawr te, yn y fowlen dy fi fan hyn, nawr te, mae dy fi 120 gram o fenyn meddal, dim halen, a wedyn 225 gram o siwgr caster. A na gyd sy'n eisiau neud nawr fanna yw hefynnu hwnna tan bod e'n ole ac yn ysgafn, gwmwys fel bod ni'n neud teisien, te. So ti'n gallu neud e, ti'n meddwl, bon braich nawr a jyst i gymysgu fe? Ie, yn amlwg am traws. Bydde fe neis i chi weld, ond jyst cymysgu hwnna tan bod e'n dechrau dod i liw da. Felly, wedyn, at hwnna, i ni'n mynd i fod yn ychwanegu 4 wy. Felly eto, ychwanegu hwnna yn raddol iawn mewn i'r cymysgedd. Yr wyau cyfas gyda hwnna, neis dy melyn? 4 wy cyfan, ie. Lliw da ar y wyau. Wel, yn eich chyfelin iawn. Ydyn, ie. A felly, pobi hwn wedyn mewn tin, wedi leino fan hyn, 18 cm wrth 28 cm. A mae yna waelod rydd sy'n handi os mae yna un o'r ein ydych chi. Os ydych chi'n defnyddio tin, mae'r brownie mynd i goginio lot fwy cyflym na os ydych chi'n defnyddio bowlen gwydyr. Felly, mae amseru, pryd ni'n coginio brownies, mae amseru yn bwysig gan bod nhw'n gallu gor-goginio a ti ddim yn mynd i gael nhw fel pwdyn wedyn, Sian, mae'n mynd i fod fwy fel teisien. A mae e ddim werth wedyn, na beth sy'n neis amdano nhw. Ti'n cael achub o beth arall yn rhyw hifen i wath i gael o? Wel, bydde rai bydde, gyda ti achub, ie. Steady wedyn. Ie. O, na ni. O na, bydde nhw dal yn blasu neis, ond bydde falle eisiau fwy o hifen ian neu rhywbeth yno ti. Felly, ni di ychwanegu'r wy i gyd fanna nawr. A cymysgu hwnna'n dda, a wedyn ni'n gadael yr siocled i oeri ychydig, a ni'n mynd i ychwanegu hwnna i'r cymysgedd. Felly, hwnna'n yn mewn fanna nawr. A siocled yn tolli fel yna, oedd yn dechrau'n... O, ydi. Yn flasu, sy'n ti'n neidio i ganol, oes? Felly, chwisgo hwnna eto. A mae hwn yn neud batch weddol mawr, a mae'r un yn cadw am ryw 4 diwrnod mewn bocs bach. Os ti'n lwcus, os nad ydych chi'n mynd i bita nhw. Ie, ti dda reit, Sian. Felly, chwisgo hwnna'n dda, a wedyn ni ychwanegu fwy o flas siocled, i ni'n ychwanegu 85 gram o goco, yn allai di weld bod hwnna'n hyfryd yn llyfn a sgleiniog nawr, cymysgedd hyfryd yn dod yn ei fanna. So, 85 gram o'r coco mewn, a wedyn 85 gram o flawd plai, achos dyn ni ddim moyn rhaid i godi fel tisien arferol, na beth sy'n neud nhw fwy swmpus, a wedyn... O, diw, sori. Fi'n defnyddio un o'r peiriannau bob dydd, ond i ddim yn gwybod pam fi'n torfod hetwydd fan hyn yn neud e, i ddim yn siŵr. Mae'n lliw gwahanol, ond dwi'n meddwl fe'n gweithio gwmwys yr un peth. O, diw. Felly... Mae'r camera un yn gwisgo hwnna fan hyn, paid ffynnu. Mae nhw'n blasu cyn i fe fynd i'r ffwrn. Felly, rhaid, gret, mae hwnna wedi gymysgu fanna, a felly ni'n mynd i dynnu hwn bant o'r peiriant fan hyn nawr. A felly ychwanegu y siocled gwyn, darnau bach, rhyw 100 gram dy fi fanna, a mewn mewn. Neu gallwch chi brynu baryn mawr a torri e lan, ynddo fe. A wedyn, y cnau pecans, 85 gram o'r reina, neu pa gneuen i chi'n hoffi, malmonen iawn, Brazil. Fi'n tybio gaeth rhywun adl allan os dwi'n ti hoff o gneuen efo? Wel, wrth gwrs, neu alergedd, ie, wrth gwrs. A wedyn, ni'n mynd i fod yn rhoi hanner y cymysgedd mewn fan hyn nawr. A wedyn ychwanegu
ychydig o'r mafon. Nawr, gan bod mafon ddim yn ei tymor ar hyn o bryd, mae dy fi rai wedi rewi a wedi dadmer fan hyn. Mae bag yn ddwy bint sy'n, chymod, lot yn rhatach a, chymod, maen nhw dychu fanna. So, just dadmer nhw fel fi wedi wneud fan hyn. Rhoi hanner mewn fan hyn. Mae mafon yn neis i fynd, un nhw. Ydyn, maen nhw'n ber da, maen nhw yn mynd yn dda iawn dy siocled. A wedyn rhoi hanner gweddill y cymysgedd ar ei benne. So mae'n rhywbeth o fechdan fel bethau. Ie, a ni'n mynd i rhoi fwy o fafon ar ben wedyn, ynddo fe? A wedyn, mae hwn wedyn yn mynd mewn ar ffwrn 180 tymered Celsius nwy 3 am ryw 40 munud. A fel fi'n gweud, newch siŵr bod chi yn amseru y cyfan, gan bod ni ddim moyn iddo gorgoginio. A wedyn, mae dy fi un fan hyn wedi baratoi, falle byddwch chi flasu, a fi jyst yn mynd i addurno'r plat, fel fi wedi wneud fan hyn. A jyst fallwch chi flasu fanna. Dos di amdani, Sianes isio. A fi wedi torri'r brownie mewn i siap calon, gadewch ei oeri, wrth gwrs, a jyst ychydig o saws mafon yn mynd ar y plat. O, ia. Lovely.